flottur. Það er aðeins að vera að skikja mig, þú veist. Af því ég svo rosalega unglegur að vera elda með öllítið. Ætlar þú ekki smika, Andi? Já, þeirra. Enn mót. Ok. Er skárra make-upið þeirra svona ljós, eða? Það sést ekki make-upið. Everything I need to say. Hvað sem þú gerir? I just wanna give way. Þú eru syngur. Það alveg bara. Já. Þú eru alveg bara að gefa hvað. Hvað segirðu? Gott bara. Ok. Take a look. Attitude.